Tackar så mycket för att jag fick komma hit den här helgen. Mä oon todella kiitollinen siitä, että mä sain tulla tänne tänä viikonloppuna. Jag är själv väldigt uppmuntrad av det som jag har hört och sett. Mua itse on kannustanut tosi paljon ja mä oon ilahtunut siitä kaikesta, mitä mä oon nähnyt ja kuullut. När den heliga ande får verka så händer så många grejer. Kun Pyhä Henki saa vaikuttaa, niin moni asia tapahtuu. Och det är av vitt skild karaktär. Ja tosi erilaisia tapahtumia. Och det är så bra bara. Se vaan yksinkertaisesti niin ihanaa. Så efter gudstjänsten så åker vi till flygplatsen och jag kommer hem till min fru Melissa och Niin, tämän jumalanpalveluksen jälkeen me mennään kentälle ja mä pääsen och takaisin jag mun har vaimon luo. en dotter som bor kvar hemma fortfarande och jag kommer känna en tacksamhet i mitt hjärta efter att ha fått vara här. Mulla on vielä tytär, joka asuu kotona, mutta mä tuun tuntemaan tosi paljon kiitollisuutta siitä, että mä oon saanut olla täällä. En sak jag bara ville nämna så här i början. Yksi asia, mitä mä haluan mainita tässä alussa. Det är att när jag talade om det profetiska igår eftermiddag. Kun mä puhuin tästä profeetallisesta eilen iltapäivällä. Så undervisningen var faktiskt från första kapitlet i en bok. Niin, opetus oli yhdestä kirjasta, ensimmäisestä luvusta yhdestä kirjasta. Som Bruce Collins har skrivit. Joka on siis Bruce Collinsin kirjoittama. Och den heter Profetera på svenska. Ja sen nimi on Profetoi. Och i den boken finns det fler kapitel. Ja siinä kirjassa on useampi luku. Ett handlar om det profetiska i evangelisationen. Yksi on tämän evankelisoimisessa tapahtuma profetointi. Ett annat om hur du prövar profetia. Ja toinen on miten sä koettelet tätä profettaa. Ytterligare ett om hur församlingen blir välsignad när många är i funktion i det profetiska. Ja yksi luku on siinä, mitä käsittelee, miten profetoiminen toimii seurakunnissa. Och sen ger den förslag på olika sätt du praktiskt kan växa. Ja sitten se antaa ehdotuksia, miten sä voit kasvaa tässä profetoimisessa. Så jag ville bara tipsa om den boken faktiskt. Ja mä haluan antaa teille sen pikku vinkin, että sitä kannattaa lukea. Sjöbergs förlag i Sverige har haft den till försäljning, vet jag. Se on Sjöbergin kirjapainolla. He on painattanut sen. Jag vill också tacka för gåvan till New Wine. Mä haluan myös kiittää tässä New Winelle annetusta lahjasta. När jag är ute så här, jag pratar inte så mycket om New Wine. Mä en puhu niin paljon New Wineista, kun mä oon puhumassa. Därför att jag är mer intresserad av att prata om Guds rike. Koska mä oon enemmän kiinnostunut puhumaan Jumalan valtakunnasta. Men det här nätverket har betytt enormt mycket för mig personligen. Mutta henkilökohtaisesti niin tämä verkosto on merkinnyt mulle tosi paljon. Jag tror inte jag hade överlevt som pastor om jag inte fått vara en del av det nätverket. En usko, että mä olisin selvinnyt pastorina, jos mä olisin saanut olla osa tätä verkostoa. Jag vet, redan när jag flyttade till Vänersborg och träffade församlingsledningen. Ja kun mä muutin Vänersborgiin ja tapasin tämän seurakunnan johdon. Så sa jag att ett villkor för att jag överhuvudtaget ska komma, sa jag, är att jag ska få åka på New Wines ledarkonferenser, sa jag. Ja yksi edellytys sille, että mä tuun tänne seurakuntaan, on se, että mä saan mennä näille New Winein johtajuuskonferensseihin. Och jag uppskattar så det här fokuset på Guds rike här och nu. Mä arvostin niin paljon sitä, että keskitytään siihen Jumalan valtakuntaan tässä ja nyt. Och tron på att det sker genom den lokala församlingen. Ja usko siihen, että se tapahtuu tämän paikallisen seurakunnan kautta. Jesus säger det att helvetets portar kan inte övervinna församlingen. Jesus sanoi, että helvetin portit eivät voi voittaa seurakuntaa. Ibland luras vi iväg att alltså jag har en tjänst för Gud någonstans utanför församlingen. Joskus me yritetään houkutella pois siitä, että mulla on tehtävä seurakunnan ulkopuolella. Men det finns så mycket vishet i Guds ord gällande detta. Mutta Jumalan sanassa on niin paljon viisautta koskien tätä. Även om Gud kanske ger dig en tjänst där du ska liksom spränga gränser av olika slag, så behöver du finnas med i församlingen. Vaikka Jumala antaa sulle tehtävän mennä rajoittamaan rajoja jossain muualla, niin sä tarvitset sen sun paikallisen seurakunnan. Och det är en överlevnadsfråga. Ja se on tällainen selviytymiskysymys. Av ren självbevarelsedrift borde det vara det. Se on tällainen kuin itsesuojeluvaisto, että sulla on oma seurakunta. Alltså när man lockas ut i isolering på något sätt, så då kan du bli tagen.
överrumplad av fienden helt enkelt. Kun sut houkutellaan niin pois seurakunnasta ja yksinäisyyteen, niin saattaa silloin sielunvihollinen on siellä ja hyökkää Och helpommin. jag uppskattar så den här överlåtelsen i New Wine-nätverket, att tron på att vilken församling som helst kan bli förnyad. Ja musta on tämä ihanan juonissa on tämä, että mikä tahansa seurakunta niin voi uudistua Och bli ett kraftfullt redskap ja tulla voimakkaaksi työkaluksi i Guds rike. Jumalan valtakunnassa. Så därför känner jag att min relation där i det nätverket, det bara plussar på och ger energi och uppmuntran in i det som är min huvuduppgift, kan jag säga, som pastor och ledare. Ja siksi mä koen, että tämä verkosto antaa mulle energiaa ja voimaa siihen tehtävään, mitä mulla on pastorina siinä mun seurakunnassa. Men jag vill bara tipsa om att jag vet att det finns i den finsktalande delen av Finland, vet jag att det finns New Wine-nätverk. Mä tiedän, että suomenkielisellä puolella on olemassa tällainen New Wine-verkosto. Och jag håller på att lära känna dem lite bättre. Ja mä oon just tutustumassa heihin vähän paremmin. Och det finns också i Sverige. Myös Ruotsissa on tämä New Wine. Många småkonferenser, men också ledarkonferens och sommarkonferens. Myös monta pienempää konferensseja, mutta myös johtajuuskonferensseja. Och vi brukar säga så här att vi behöver inte en stor karismatisk konferens till i Sverige. Me ei tarvita yhtä ainuttakaan suurta konferenssia. Så den största segern för Guds rike Suurin voitto Jumalan valtakunnalle. skulle vara att nu ser vi att det fungerar så bra i de lokala församlingarna. Så vi kan lägga ner sommarkonferensen. Että me nähdään, että nämä paikalliset seurakunnat toimii niin hyvin, että me ei tarvita näitä konferensseja. Men att komma en hel grupp från en församling till en konferens gör att en eld kan tändas som man tar med sig tillbaka i den lokala församlingen. Mutta se, että seurakunnassa lähtee ryhmä näihin konferensseihin, voi tehdä sen, että he vie takaisin tällaisen tulen, joka sytyttää seurakunnan. Och det är så uppmuntrande att se hungern i alla möjliga kyrkor och samfund. Se on niin kannustavaa nähdä tämä nälkä ihan kaikissa kirkoissa ja seurakunnissa. Och när jag besöker den svenska kyrkan, lutherska kyrkan i Sverige, Kun mä puhun tästä luterilaisesta kirkosta Ruotsissa, så känner jag fortfarande igen mig att jag är en luthersk kyrka. niin mä tunnistan, että mä oon luterilaisessa kirkossa. Men jag kommer också känna att det finns en gemenskap. Mutta mä kanssa tunnen, että meillä on yhteys. Vi värderar tillbedjan väldigt högt. Me arvostetaan rukousta todella ja palvontaa todella paljon. Vi värderar att träna och utrusta i andens gåvor och kraft. Me arvostetaan sitä, että me harjoitetaan ja varustetaan toinen toisemme Jumalan voimassa. Och att få bara vara, att besöka lutherska kyrkan, frälsningsarmén, evangeliska frikyrkan, ekumeniakyrkan, pingströrelsen, trosrörelsen och se att hungern finns överallt. Et saa käydä luterilaisessa kirkossa, vapaakirkoissa, pelastusarmeijassa, kaikissa seurakunnissa ja nähdä tämän nälkä, niin se on todella kannustavaa. Det fyller mig med hopp och tro. Se täyttää mut toivolla ja uskolla. Amen. Så tack för gåvan. Niin kiitos lahjasta. Jag vill bara ta några vittnesbörd innan jag går in i Guds ord igen. Haluan kertoa pari todistusta ennen kuin mä aloitan Jumalan sanan opettamista. Och jag vet inte ens vilken bild som kommer upp här nu. Vi får se. En edes tiedä, mikä kuva tässä nyt tulee ensimmäisenä. Katsotaan. Vill ni höra några vittnesbörd bara? Haluatteko kuulla todistuksia? Det är så uppmuntrande att höra liksom vad Gud gör. On niin kannustavaa kuulla, mitä Jumala tekee. Den här mannen som ni ser på bilden, Tämä mies, jonka näette kuvassa, han var med i en samling utanför Arneby i Sverige. hän oli mukana kokouksessa, joka pidettiin Arnebyssä. Östergötland, öster om Vättern. Det är lite åt det här hållet i alla fall. Sillä itään Vetteristä. Och det var ett par tjejer i 16-årsåldern som bad för honom i bänken där han stod. Ja oli pari 16-vuotiaista tyttöä, jotka rukoili tämän miehen puolesta. Och någon hade fått ett kunskapens ord om helande. Joku oli saanut tiedon sanan parantumisesta. Att det är någon nacke vi ska be för. Että jollakin oli niska, jonka puolesta piti rukoilla. Och man kanske tänker, ja, vadå nacke? Ja sitten ehkä ajattelee, että mitä niin niska. Men han gav sig till känna bland flera andra. Mutta hän muun muassa hän oli yksi näistä, jotka nosti käden. Och tjejerna som stod bredvid, han kände dem inte själv. Ja nämä tytöt, jotka oli hänen vierellä, hän ei tuntenut heitä. De la handen på honom. He laski kätensä hänen päälleen. Och bad var helad i nacken. Ja he rukoili, parantukoon niska.
Och första gången hände det ingenting. Ja ensimmäisellä kerralla ei tapahtunut mitään. Men så bad de en gång till. Ja sitten he rukoili toisen kerran. Det är väldigt bra att ställa den här frågan. Ja se on tosi hyvä kysyä tämä kysymys. Får jag be en gång till? Saanko mä rukoilla kerran vielä? Ja. Så de bad en gång till. Niin he rukoili vielä kerran. Och han kände en varm ström gå Ja genom hän nacken. tunsi tällaisen lämpimän virran niskassaan. I efterhand så får både tjejerna och jag höra Jälkeenpäin sekä nämä tytöt että minä saadaan kuulla, att han har haft en svår värk i nacken i 20 år. että hänellä on ollut vaikea niskakipu 20 vuotta. Och att han hade efter 15 års nackproblem 15 vuoden säryn jälkeen så genomgick han en ganska stor operation. niin hän läpikävi leikkauksen. Och de tog skelettben från andra delar av kroppen Ne otti luita eri puolilta kroppaa och satte mellan kotorna i nacken. ja luudutti se niskarangan. Så nu var han stelopererad. Niin nyt hän ei niin kuin jäykkä, hän ei pystynyt liikuttaa niskaa. Och detta hoppades man skulle hjälpa att smärtan skulle försvinna. Ja tämä leikkaus oli se, että toivottiin, että tämä kipu Men vähenee. tyvärr blev det så att efter operationen Mutta valitettavasti den leikkauksen jälkeen så hade han värk 24 timmar om dygnet. niin hänellä oli kipu 24/7. Och det var 5 år sedan då. Ja siitä on 5 vuotta. Så det hade gått 20 år av svåra nackproblem. Niin hänellä on ollut 20 vuotta tosi vaikeita niskakipuja. Jag har glömt hur det började. Det var någon förslitningsskada av något slag. Mä oon unohtanut, miten se alkoi. Se oli joku tällainen kuluminen tai joku tällainen. Dessutom hade senaste året Sitä paitsi tämä kulunut vuosi, det hänt en olycka. Han hade kört av vägen med bilen niin hän oli ollut onnettomuudessa, että hän oli autolla suistunut tieltä. och fick sprickbildningar i benen. Ja sai tällaisia murtumia niskaan, Vilket försvårade situationen mikä ytterligare. vaikeutti tätä kipua. Men de ber alltså för honom He rukoilee tämän miehen puolesta. och all smärta försvinner Ja kaikki kipu katoaa. och han får full rörlighet i nacken. Ja hän saa täyden liikkuvuuden niskaan. Och han kunde börja jobba igen efter 20 års sjukskrivning som vaktmästare. Hän pystyi taas menemään töihin. Måla och greja så här. Ja. Hän pystyi takaisin, hän oli ollut siis sairauseläkkeellä 20 vuotta, mutta pystyi menemään takaisin tämän parantumisen jälkeen. Och ni vet att jag värdesätter de här vittnesbörden med lite mindre saker som blir helade. Mä arvostan tällaisia pieniä parantumisia, Gud bryr sig om det lilla och det stora. koska Jumala pitää huolen pienestä ja suuresta. Men det jag gillar med såna här vittnesbörd, Mutta se, mikä musta kiva tällaisten todistuksien kanssa, det är att det går absolut inte förklara bort med en vetenskapligt bevisad placeboeffekt. koska tällaisia ei voi selittää tällaisella placebolla, Jag vaan tämä on menar, är todella du tapahtuu. stelopererad så är du. Et jos sulla on jos olet läpikäynyt leikkauksen, että se on luudutettu, niin sitä ei voi kieltää. Likadant som kvinnan jag berättade om igår som hade fått metall inopererad i fingrarna. Samalla tavalla kuin mä kerron tästä naisesta, jolla oli metallia sormissa. Så sitter du här som har metall i kroppen. No jos sä oot täällä ja istut täällä ja sulla on jotain metallia ruumissa. Vi är ju tacksamma för vad läkarvetenskapen, hur de hjälper oss, eller hur? Me ollaan kiitollisia siitä, mitä lääketiede, miten ne voi auttaa meitä. Men om det fortfarande är ett hinder för dig i rörlighet och så. Jos se on edelleen sulle este liikkuvuudessa, Varför inte be för det här idag? miksi ei voitaisiin rukoilla sen puolesta täällä tänään? Vi tar något till här ska vi se. Otetaan seuraava kuva. Karin, just det. Se on Karin. Vi hade på en sommarkonferens som heter Nyhemsveckan i Sverige. Kesäkonferenssi, joka oli Nyhemsviikko. Nyhemsveckan. Nyhemsviikko. Ja, det är pingströrelsens största sommarkonferens. Kan Se on man säga. helluntai-seurakunnan suurin konferenssi. Så hade vi ett förbönsrum där vi bad för sjuka. Meillä oli esirukoushuone, missä me rukoiltiin sairaiden puolesta. Och ja, det är en historia för sig som jag inte kan ta tid att gå in här nu, för det är så mycket att säga om det. Se on liian pitkä tarina, että mä kertoisin kaikki just nyt, mutta... Men Karin kommer in.
Karin tulee sisään tähän huoneeseen. Och hon är lite skeptisk, säger hon i efterhand. Ja hän on vähän tällainen epäilevä, hän sanoi jälkeenpäin. Hon tycker inte riktigt om hur vi gjorde det när vi bad. Hän ei oikein pitänyt siitä, miten me tehtiin, kun me rukoiltiin. Och jag förstår inte att man kan ha den åsikten, men ja, så var det med henne. Ja mä en ymmärrä sitä, että voi olla tämä asenne, mutta okei. Men hon kände Gud är här. Mutta hän koki, että Jumala on täällä ja läsnä. Och hennes problem var att hon hade svår eksem på stora delar av kroppen. Ja hänen ongelma oli se, että hän oli ihottumaa suurella osalla kropassa. Plus att hon hade fått hudcancer. Plus että hän oli ihosyöpä. Men eksemet gjorde operationen av hudcancern svårare. Mutta tämä ihottuma teki sen, että tämä leikkaus olisi haastavampi. 3 dagar senare skulle hon till Hudiksvalls sjukhus och flytta runt hud på kroppen. 3 päivää tämän konferenssin jälkeen hän oli menossa Hudiksvallin leikkaukseen, jossa he siirtäisi ihoa eri puolilta kroppaa. Eftersom det är ett väldigt stort ingrepp så skulle det påverka hela sommaren och kanske 2-3 månader efteråt. Ja koska se on suuri toimenpide, niin se olisi vaikuttanut tähän kesään, joka oli edessä. 2-3 kuukautta olisi mennyt kesästä. Men hon går fram till en förebedjare. Mutta hän menee esirukoilijan luo. För vi hade tränat ett helt gäng förebedjare där. Me oltiin harjoiteltu tai opetettu monta esirukoilijaa. Och eftersom hon är lite skeptisk, ja koska hän on vähän skeptinen, vähän så ber hon om förbön för sin tå. niin hän pyytää esirukousta varpaansa puolesta. Och det var något lite mindre problem med tån. Se oli vähän pienempi Men hon blir bra i tån. Mutta hänen varvas parantuu. Sedan ber hon om förbön för eksemet. Ja sen jälkeen hän pyytää ihottuman puolesta rukoiltavaksi. Och när de ber för hennes eksem, ja kun ne rukoilee tämän ihottuman puolesta, så ser hon en liten nyansskillnad i huden. niin hän näkee pienen tällaisen värieron. Men hon tänker, ja, det kanske är något på gång. Hän ajattelee, että no, ehkä tässä on jotain tapahtumassa. Sen ber hon om förbön för cancern. Ja sen jälkeen hän rukoilee, että rukoilisi tämän syövän puolesta. Och när hon kommer till överläkaren på Hudiksvalls sjukhus där 3 dagar senare. Ja kun hän menee tämän ylilääkärin luo Hudiksvallin sairaalassa, då är all eksem borta. niin kaikki ihottuma on poissa. Och han säger angående cancern, vi måste ha gjort en feldiagnos, säger Niin han. hän sanoo syövän suhteen, että me ollaan tehty väärä diagnoosi. Och hon fick åka hem. Hän sai lähteä kotiin. Det här var 10 år sedan. Tässä on 10 vuotta. Och jag pratade med henne för några veckor sedan. Ja mä puhun hänen kanssaan pari viikkoa sitten. Och hon är helt frisk. Hän on täysin terve. Och jag sa till henne, du, kan du inte göra dig besväret att skriva ut alla dina journaler och så? Det hade varit uppmuntrande att ha det också. Så, ja, men det ska jag fixa, sa hon då. Så ja mä pyysin häntä, että hän kirjoittaisi kaikki nämä lääketieteelliset paperit, mitä on kirjoitettu hänestä. Niin hän sanoi, että okei, sen mä teen. Niin se olisi kannustavaa kaikille kuulla ja nähdä. Men något år innan på den här konferensen Pari vuotta aikaisemmin tässä samassa konferenssissa, så var jag helt förtvivlad efteråt. niin mä olin täysin epätoivoinen tämän jälkeen. För på en stor karismatisk konferens Kun on iso karismaattinen konferenssi, så hade vi bara sett ett par stycken helanden. niin me oltiin nähty vain pari parantumista. Men det här året var ett riktigt genombrottsår med många som blev helade. Mutta tämä oli todella läpimurtovuosi. Moni Och det var parantui sinä så vuonna. uppmuntrande. Vi tar något vittnesbörd se oli till, tror jag. todella Vi ska kannustavaa. se vad vi har här. Jag vet inte vilken ordning bilderna kommer, men Kille Chandra står det. Tässä lukee siis Kille Chandra. Ja, jag gjorde en rundresa i Irland. Mä olin Irlannissa tenteessä. Och det här är ett mindre ställe ute på landet någonstans. Tämä on pikkupaikka maalla. Och hon var kyrkoherde i Kille Chandra. Ja hän oli kirkkoherra siinä seurakunnassa. Och hon sa till mig före den här samlingen mitt i veckan. Hän sanoi mulle ennen kuin meillä oli keskellä viikkoa tällainen kokous. Det här är första gången vi har ett helandemöte i våran kyrka. Tämä on ensimmäinen kerta, kun meillä on tällainen parannuskokous meidän seurakunnassa. Och det var liksom Church of Ireland. Ja se oli niin kuin Irlannin kirkko. Och lite mer formell.
ja enemmän tällainen kaavanmukainen. Och hon säger så här att du, bara för att de ska känna sig trygga nu, sa hon. Vaan silleen, että hän tunti sittensä turvalliseksi. Jag kommer ta på mig prästkragen, sa hon så här. Niin mä otan tämän papin kauluksen Och hålla i samlingen. ja johdan tätä kokousta. Och när du predikar, sa hon. Ja sit kun sä saarnaat, Du kan väl stå ganska lugnt bakom talarstolen, sa hon så här. Niin please och kiltti ja seiso aika rauhallisesti siinä edessä. Ja, men det ska jag göra, sa jag då. Så. Mä lupasin, että mä seison kiltisti. Och här sitter vi i hennes vardagsrum innan det några till där. Ja tässä me ollaan hänen olohuoneessaan pari Och jag tuntia är i ennen rummet kokousta. bredvid. Ja mä oon ihan siinä hänen vierellään. Och då hör jag ett skrik inne i vardagsrummet. Ja silloin mä kuulun huudon olohuoneesta. Och jag tänker, är hon rädd för spindlar, tänker jag, eller något sånt där. Pelkääks hän hämähäkkejä? Men då var det någon som hade ringt från kyrkan Mutta se oli joku, joka oli soittanut kirkosta. och sa att det sitter redan 60 personer här inne, och hon var helt överrumplad över hur många som kommit där. Ei, hän sanoi, että kirkossa istuu jo 60 henkeä. En onsdag kväll i Kilishandra. Keskiviikkona tällaisessa keskellä viikkoa pienessä kylässä. Och vi börjar gudstjänsten Ja me aloitettiin Jumalan palvelus. och jag predikar. Ja mä saarnaan. Jag tror jag predikar utifrån Markus 4 som första kvällen här. Mä luulen, että mä saarnasin Markus 4. luvusta. Och jag håller mig strikt till Guds ord. Ja mä pidätän niinku selkeästi Vers Jumalan för sanan. vers. Ja jakelta. Jag delar några kunskapens ord. Mä jaan pari tiedon sanaa. Några ger sig till känna. Pari tunnistautuu. Vi ber för dem. Me rukoillaan heidän puolesta. Och sen tänker jag, undrar vad som händer nu, tänker jag då. Så här. Mä mietin, että okei, mitäs tapahtuu frågar, nyt. kan ni komma fram och berätta vad som har hänt, sa jag. Voitteko tulla tänne eteen ja kertoa, mitä on tapahtunut teille? Och jag tror det kommer fram 7 personer på en gång då. Ja 7 henkeä tulee esiin. Och var och en berättar om olika helanden. Ja jokainen heistä kertoo erilaisista parantumisista. Det kommer fram en man. Tulee mies. Han sa, han är katolik. Hän on katolilainen. Han hade i samma samhälle suttit 3 timmar på, vad heter det, akuten. Hän oli ollut tässä päivystyksessä 3 tuntia. Och han hade så ont i ryggen. Hänellä oli niin kipeä selkä. Men det var sån väntetid, precis som det är i Sverige på akuten. Se oli niin kuin odotusaika, niin kuin ihan Ruotsissakin on. Man får förbereda sig på att vänta i timmar om man inte är dödssjuk. Så. Sitä valmistautuu odottamaan todella kauan päivystyksessä, jos ei ole kuolemansairas. Men så hade han öppnat tidningen Mutta sitten hän oli avannut lehden och sett en annons ja nähnyt ilmoituksen, att i den här kyrkan då så skulle det vara helande möte. että kirkossa pidetään parantumiskokous. Så han gick ifrån akuten, väntrummet, och gick över till... Och Church of Ireland är ju mer, om man säger protestantiskt då, men han tänkte jag får gå dit ändå, tänkte han. Så. Niin hän lähti tästä päivystyksestä odotushuoneesta ja lähti tähän protestanttiseen kirkkoon, vaikka hän oli siis katolilainen, mutta hän meni sinne. Och han har blivit fullständigt helad i sin rygg då. Ja hän oli täydesti parantunut. Hänen selkäkipu oli täysin poissa. Den sista som ska berätta är en liten äldre tant. Ja viimeinen, joka kertoo, on pieni vanhempi nainen. Och hon pratar engelska med en sån bred Irish accent du bara kan, alltså. Irländsk dialekt. Hänellä on todella leveä irlantilainen aksentti. Så jag förstår nästan ingenting hon säger. Ja mä en melkein ymmärrä mitä hän sanoo. Men hon säger så här i alla fall. Jag får anstränga mig för att förstå engelskan faktiskt. Ja. Mun piti ihan keskittyä, että mä ymmärrän mitä hän sanoo. Hon säger att jag har inte hört ett ord av predikan. Mä en ole kuullut sanakaan koko saarnasta, För jag har så dålig hörsel. koska mulla on niin huono kuulo. Men nu hör jag allt perfekt. Mutta nyt mä kuulen kaiken. Och jag trodde att den här samlingen där alltså. Ja mä luulin, että tämä kokous siellä. Ja, det blev som värsta pingstförsamlingen alltså. Että siitä tuli niin kuin helluntai-seurakunta. De hoppade upp och prisade Gud överallt.
Ne vaan hyppi ja ylisti Jumalaa kaikkialla. Och de hade ju på något sätt fått någon lovsångsledare från någon annan plats att hoppa in med gitarr, vet du, för de hade ingen egen lovsångsledare. He oli saanut jostain toisesta seurakunnasta ylistyksen johtajan, joka soitti kitaraa. Och det var ju folk som hade tillrest också från andra kristna som hade kommit också naturligtvis också. Oli muita uskovaisia toisilta paikkakunnilta, jotka oli tullut tähän kokoukseen. Men när han började spela gitarr där, vet du. Mutta hän rupesi soittaa kitaraa. Många började dansa. Ja moni rupesi tanssimaan. Och jag dansade så jag var helt genomsvett. Ja mäkin tanssin, että mä olin ihan läpihikinen. Kun ja, vi höll på till sent den kvällen. Siitä tuli pitkä kokous. Och vi kommer aldrig glömma Kileshandra alltså. Ja me ei koskaan unohdeta Kileshandra. Och det som var så märkligt med de här resorna till Irland. Se mikä oli niin ihmeellistä näistä matkoista Irlantiin. Det var att nästan varje pastor och präst man besökte. Että vaikka joka pastori ja pappi, jonka me tavattiin. De sa så här att ja, men det är så roligt om att höra vad som händer i Sverige. Ne on niin kiva kuulla, mitä Ruotsissa tapahtuu. Men här i Irland händer det inte, säger de. Mutta täällä Irlannissa ei tapahdu mitään. Och man tar sig för pannan, för jag sa det är precis så svenska pastorer säger. Ja, det händer i Afrika eller det händer, men det händer inte här liksom. Mä olin että voi että tämä on ihan sama mitä pastorit Ruotsissa sanoo, että Afrikassa tapahtuu, siellä ja täällä tapahtuu, mutta ei Ruotsissa. Men jag är så tacksam att vi fått se det bryta fram överallt. Mä oon niin iloinen siitä, että me saadaan nähdä tää läpimurto kaikkialla. Gud är verksam verkligen. Jumala todellakin tekee työtä. Ska vi se om vi har någon bild till här. Vi ska se här. Ja, alltså vi får nog stänga av. Det är så bra det vittnesbördet så det är inte klokt, men det tar för mycket tid. Jag kan säga att han hade inopererat alltså metall här för att hålla ihop en skada. Och metallen försvann och det blev ben och så här. Det var jättebra vittnesbörd. Tämä on siis niin mieletön kertomus, mä oon pakko kertoa se ihan lyhyesti. Hänellä oli siis metallia leikattuna käteen ja kaikki metalli katosi ja se oli ihan tosi hieno todistus. Nu går det baklänges där vi var igår tror jag. Men hur som helst, det gör... vi lägger ner detta nu för annars det är så härliga vittnesbörd som kommer här sen. Så då kommer jag inte in i Guds ord. Så vi får ta... Tulee niin paljon ihania todistusaiheita, että meidän pakko nyt aloittaa saarna. Låt oss gå till Markus evangeliet, det andra kapitlet. Me luetaan Markuksen evankeliumin toisesta luvusta. Ska vi dra upp tempot lite nu kanske? Okej. Jag vill tala lite grann om trosatmosfär. Mä haluan puhua tällaista uskon ilmapiiristä. Och jag vill på något sätt uppmuntra er att förstå att ni kan ändra atmosfären i församlingen och på den här platsen. Mä haluan kannustaa teitä siihen uskomaan, että te voitte muuttaa tämän ilmapiirin tästä teidän ympärillä ja tässä seurakunnassa. Men för att ni inte ska tro att jag hittar på detta så måste jag bara ta några exempel ur Jesu liv. Mutta siksi, että uskoisitte, että mä todellakin, että se on tapahtunut enkä vaan keksinyt sitä, niin mä otan pari esimerkkiä Jeesuksen elämästä. Så jag vill bara dyka ner på några tillfällen i Jesu liv här. Vi går till Markus kapitel 2. Me sukelletaan parin kohtaan Markuksen evankeliumissa 2. Och jag kommer inte läsa hela berättelserna nu. Mä en lue koko kertomusta. Men vid ett tillfälle så hissar de ner en lam man genom taket där Jesus bor. Mutta yhdessä kohtaa niin he laski tällaisen sairaan miehen katon läpi Jeesuksen eteen. För att han ska få hjälp av Jesus. Että Jeesus auttaisi häntä. Men då står det så här i vers 8. Jakeessa 8 sanotaan. Jesus kände i sin ande. Jeesus tunsi hengessään. Att de tänkte för sig själva. Että he mielessään niin ajattelivat. Han plockade upp i sin ande att de var motståndare till det som hände. Hän tunsi sen hengessään, että he oli vastustajia sille, mitä tapahtui. De var kritiska. He oli kriittisiä. Och han väljer faktiskt att konfrontera dem. Ja hän valitsee todellakin, että hän Varför tänker ni så i era hjärtan? Miksi te ajattelette näin sydämissänne? Och jag vill bara konstatera Mä haluan vaan todeta, att det var en andlig kamp. Että se oli hengellinen taistelu. Och det var inte så att Jesus hade dåligt självförtroende. Ja se ei ollut niin, että Jeesuksella oli huono itseluottamus. Eller att han behövde människors bekräftelse. Tai että hän tarvitsi ihmisten varmistusta. Han var fullständigt trygg i sin relation med Fadern. Hän oli täysin turvallinen suhteessaan Jumalaan. Men han kände att det hände någonting i rummet. Mutta hän koki, että huoneessa tapahtuu jotain. Och han insåg att här är någonting som ska igenom, va? Ja hän ymmärsi, että tässä on jotain, mitä nyt pitää efter att han har lyft upp det här i ljuset. Tämän jälkeen, kun hän oli nostanut tämän valoon, så tillsäger han den här mannen syndernas förlåtelse. Niin hän antaa tälle miehelle synnit anteeksi.
Och därefter säger han, stig upp, ta din bädd och gå hem. Ja sen jälkeen hän sanoo, nouse, ota vuoteesi ja käy. Så jag vill inte gå in i alla detaljer här nu. En halua mennä kaikkiin yksityiskohtiin nyt. Jag bara konstaterar att Jesus, mä haluan vaan todeta, että Jeesus, han var känslig för omgivningen, vad som hände. Erittäin herkkä sille ympäristölle, mitä ympäristössä tapahtui. Tittar vi kapitel 3 i början. Sitten katsotaan luvusta 3, siitä alusta. Så skulle Jesus möta en man med förtvinad hand. Niin hän tapasi miehen, jolla oli kuivettunut käsi. Och det står i vers 2, spänt iakttog de honom. Niin jakeessa 2 sanotaan, että he katselivat, tarkkailivat hänet. Och de tittade inte spänt på honom därför att de tänkte, wow, vad ska Jesus göra för bra nu? He seurannut häntä tarkkaan siksi, että hän sanoi, että wow, mitä Jesus nyt tekee. Utan de var ju ute för att sätta dit honom. Vaan siksi, että he halusivat saada hänet De ville kiinni. hitta ett fel. He halusivat löytää virheen. Och jag tänker på en präst jag mötte i Örnsköldsvik en gång. Ja mä mietin yhtä pappia, jonka luona mä kävin kerran. Han sa till mig när jag skulle på en buss efter en vecka där. Jag skulle hoppa på en buss. Mä olin nousemassa bussiin pari viikon jälkeen siellä. Jag kommer aldrig åka buss och tåg från Örnsköldsvik igen. Inte nattetid i alla fall. Nej. Matkusta bussilla tai junalla yöllä. Skämt åsido. No, leikkisikseen. Han säger så här att du vet när du undervisar. Sä tiedät, kun sä opetat. Då finns det 3 kategorier människor i salen, sa han. Ne on 3 tyyppistä ihmistä kuuntelemassa. Bedjare, betraktare och bedömare. On rukoilijoita, katselijoita ja tuomitsijoita. Du kan tacka Gud för bedjarna. Voit kiittää Jumalaa rukoilijoista. De ber för dig och skjuter på liksom. He rukoilee sun puolesta ja kannustaa sua. Betraktarna kanske inte riktigt vet vad de tycker. Katselijat ei oikein tiedä, mistä he Men det är okej. Låt dem sitta och titta. Låt dem lyssna. Mutta on okei, anna heidän kuunnella. Ingen fara liksom. Så. Ei niinku mitään vaaraa. Men bedömarna ska du se upp för. Mutta tuomitsijat sun täytyy varoa. De är ute efter att sätta dit dig på någonting. He yrittää saada sut kiinni virheistä. Ja, just det. Och Jesus han säger, vad säger han för någonting? Jesus sanoo. Ja, han ber mannen att kliva fram. Hän pyytää tätä miestä tulemaan esiin. Och sen, han vet ju vad det är som pågår i de skriftläras hjärtan. Ja hän tietää, mitä näiden kirjanoppineiden sydämessä on. Så han bara talar ut så här, är det på sabbaten mera tillåtet att göra gott än att göra ont? Niin hän kysyy, että onko sabattina luvallista tehdä hyvääkö vai pahaa? Att rädda liv än att döda. Pelastaako henki vai tappaa se? Men de teg. Mutta he olivat vaiti. Och jag vill inte kommentera Jesu metod så mycket här. En halua kommentoida Jeesusin metodia niin paljon. Jag bara konstaterar vaan totean, att vi kan antingen ta emot eller stoppa Guds rike. Että me voidaan joko ottaa vastaan tai pysäyttää Jumalan valtakunta. Vi går till kapitel 5. Meillä on lukuun 5. Synagogsföreståndaren Jairus. Synagogan vastaava Jairus. Han går igenom det värsta en person kan gå igenom. Hän käy läpi sellaista pahinta, mitä ihminen voi käydä läpi. Han är på väg att förlora sitt eget barn. Hän on menettämässä oman lapsensa. Och han är desperat. Ja hän on aivan... Han kommer till Jesus. Hän on epätoivoinen ja tulee Jeesuksen luo. Och ber honom komma hem till sig. Ja pyytää Jeesusta tulemaan hänen kotiinsa. Och Jesus kommer. Ja Jeesus tulee. Och det är ju glädjande för Jairus. Ja se on ilahduttavaa Jairukselle. Men någonting händer på vägen som gör att det bromsas upp. Mutta jotain tapahtuu matkalla, joka tekee, että hän ei pääsekään. Det är en kvinna som behöver helande. Nainen, joka tarvitsee parantumisen. Det är en predikan för sig. Se on itsessään saarna. Hon rör vid hörntofsen på hans mantel. Hän koskettaa hänen viittansa tupsua. Och det som blir en glädjestund för henne. Ja se on hänelle ilon hetki. Blir ju en förtvivlad stund för Jairus. Tulee Jairokselle aivan kamalaksi hetki. Vi måste förstå hans situation. Meidän on ymmärrettävä hänen tilanteensa. Hans dotter ligger där hemma för döden. Tyttärensä on kuolemaan. Och Jesus är hans enda hopp. Ja Jeesus on hänen ainoa toivonsa. Och sen kommer hans tjänare till honom. Ja sitten hänen palvelijansa tulee och de säger, stör inte mästaren mera. Älkää häiritkö mestaria enää. Din dotter är död. Tyttäresi on jo kuollut. Men det är intressant att se hur Jesus hanterar situationen. Mutta on mielenkiintoista nähdä, miten Jeesus käsittelee tämän tilanteen. För det första så verkar det som att han faktiskt ignorerar informationen som kommer. Ensin vaikuttaa siltä, että hän täysin ignoroi tämän informaation, minkä hän saa. Informationen kan ha varit sanningsenlig. Se saattaa olla, että oli totuudenmukainen informaatio. Men han visste att det här är inte slutgiltigt. Mutta hän tiesi, että ei ole lopullinen. Och Jesus vilar i detta att fadern alltså
Ja Jeesus lepäsi siinä, että Isä har tiden i sin hand. Isällä on aika kädessään. Så han försöker alltså han stressar inte upp sig. Hän ei stressaannut. Och han till och med talar ut de här orden till Jairus. Var inte rädd, tro endast. Hän jopa sanoi Jairokselle, älä pelkää, vain usko. Så han försöker skydda Jairus tankar och sinne. Hän yrittää suojella Jairoksen mieltä ja ajatuksia. Och jag tänker, ibland kan det vara viktigt. Ja mä uskon, että se joskus on tärkeää. Om vi ska till läkaren och få en diagnos. Jos me ollaan menossa lääkäriin ja saamaan diagnoosi. Att vi ber Gud om hjälp att våra tankar får vara beskyddade. Että me rukoillaan Jeesukselta, Jumalalta apua, että meidän ajatukset saa olla suojassa. Så att vi inte glömmer Guds perspektiv i det hela. Että me unohdeta Jumalan perspektiiviä tässä kaikessa. Det tredje vi ser Jesus göra. Kolmas asia, mitä me nähdään, että Jeesus tekee. Det är att när han kommer fram till Jairus hus. Se, että kun hän tulee Jairoksen talolle. Så väljer han ut vilka som ska få vara med och be. Niin hän valitsee ne, jotka saa tulla mukaan rukoilemaan. Ofta är jag väldigt generös och låter alla vara med och be. Mä oon erittäin avokätinen ja annan kaikkien olla mukana rukoilemassa. Men det finns stunder och tillfällen. Mutta on hetkiä ja tilaisuuksia. Då jag har varit noga med att välja ut vilka är i rummet. Mä tarkkaan valitsen, ketkä on mukana huoneessa. Därför att trosatmosfär spelar roll. Koska uskon ilmapiirillä on merkitystä. Se merkitsee jotain. Och vi kan aldrig lägga det på den sjuke. Ja me ei voida koskaan laittaa käsiä sairaan. Att han eller hon ska ha en sån övervinnande tro, så det spelar ingen roll att det finns fullt med otro i rummet. Me voidaan siis laskea tämän sairaan päälle sitä vastuuta, että se riippuu siitä, kuka siellä huoneessa on. Utan jag vill hela tiden utmana den kristna gemenskapen. Mä haluan koko ajan haastaa tämän kristityn yhteyden. Att vara en plats. Joka on paikka. Dit den som är drabbad kan komma. Sinne se, joka on sairas, voi tulla. Och lyftas i sin ande. Ja saa, että hänet nostetaan hengessä. Jag vet, det är inte lätt ibland. Se ei ole aina helppoa. Att veta vem ska vara med och vem ska inte vara med. Että tietää kuka on mukana ja kuka ei. Det känns inte som att man är så demokratisk alla gånger. Sitä ei ole niin kuin demokraattinen ja aina oikea. Men Jesus var inte rädd. Han valde ut föräldrarna. Mutta Jeesus valitsi vanhemmat, tytön vanhemmat. 3 av sina lärjungar. Ja 3 opetuslastaan. De 3 som var med honom på förklaringsberget. Ne, jotka oli hänen tällä kirkastusvuorella, kiitos. Som hade sett Herrens härlighet. Jotka oli nähnyt Herran kirkkauden. De här som stod och grät, de fick inte vara med inne. Ne, jotka itkin, ei saanut olla mukana. Nej. Jag vet att det kan låta lite hårt och bryskt. Mä tiedän, että se saattaa kuulostaa vähän kovalta. Men ibland kan den här viljan att trösta och tycka synd om, det kan vara kontraproduktivt i sådana här situationer. Mutta joskus tällainen, että haluaa lohduttaa ja niin se saattaa olla tehdä sitä väärän funktion. Jag hoppas ni som lyssnar, ni förstår att väga det jag säger nu så. Mä toivon, että koettelette sitä, mitä mä sanon. För det finns absolut en tid för sorg och medlidande också. Koska on todella tärkeää, että siis on aika sille, että surraan ja tuetaan ja Men ämnet nu är trosatmosfär. Mutta nyt me puhutaan tästä uskon ilmapiiristä. Och en längtan att se den växa. Ja kaipuusta, että me saadaan nähdä sen kasvavan. Sen ber de för flickan, han talar till henne. Sitten he rukoilee tämän tytön puolesta ja Jeesus puhuu hänelle. Och den här tron plus längtan som fanns hos föräldrarna var en bra ekvation. Niin tämä usko ja kaipuu, joka hän näki näissä vanhemmissa, niin se oli hyvä yhdistelmä. Hon kom tillbaka till livet. Hän palasi elämään. När jag var väldigt ung. Mä olin todella nuori. Jag var 16 år ungefär. Mä olin noin 16-vuotias. Så låg min farfar för döden. Niin mun isoisä oli kuolemaisillaan. Och det här var ju många år innan jag började se mer helande och så. Ja tämä on monta vuotta ennen sitä, kun mä rupesin näkemään useampia parantumisia. Men vi åkte dit bara för att ta farväl, ett sista farväl av honom. Matkustettiin sinne, että me voitaisiin jättää jäähyväiset hänelle. Men jag kommer inte ihåg var jag fick tanken ifrån. Mutta mä en tiedä, mistä mä sain sen ajatuksen. Men jag frågade bara, får jag vara själv med honom en liten stund? Mutta mä kysyin, saanko mä olla yksin isoisän kanssa? Och när jag var själv i sjukhussalen, kun mä olin yksin siellä hänen sairaalahuoneessa, så böjde jag mina knän. Niin mä kävin polville. La händerna på honom. Pistin käteni hänen päälleen. Och bad att han skulle bli frisk. Ja rukoilin, että hän paranisi. Sen åkte vi hem. Sitten me lähdettiin kotiin. Och han piggnade till och blev bra igen. Ja hän parani.
Och han levde ytterligare 3-4 år. Ja hän vielä eli 3-4 vuotta. När jag sen var 19-20 och ute med Youth with a Mission. Ja sit mä olin Youth with a Missionin kanssa. Då hörde jag att han hade blivit dålig och dött då. Niin kuulin, että hän oli tullut huonoksi, sitten hän kuolikin. Jag var helt okej med det då faktiskt. Ja se oli ihan okej mulle silloin. Men det var en sån här liten tanke bara jag kom på. Men jag har också fått praktisera det på senare år ibland. Att verkligen tänka till vilka tar jag med mig och be för detta. Siis oli tällainen ajatus, mikä sain. Ja mä haluaisin vaan kannustaa sille, että kannattaa todellakin ajatella sitä, kenen kanssa rukoilee. I kapitel 6 så kommer Jesus till sin hemstad. Luvussa 6 Jeesus tulee kotikaupunkiinsa. Och där står det, bara några få sjuka botade han genom att lägga händerna på dem. Vain pari harva parantuivat, että hän laski kätensä heidän päällensä. Och vi pratar alltså om Jesus Kristus. Me puhutaan siis Jeesuksesta. Guds egen son. Jumalan ainoasta pojasta. Han helade bara några få i Nasaret. Hän vaan paransi pari. Och det var för att de såg honom som snickarens son. Se oli siksi, koska ne näki hänet puusepän poikana. Det blev en familjär stämning. Se oli tällainen tuttavallinen ympäristö. Och de såg honom inte så självklart som den smorde, liksom smörjelsen över hans liv. He ei nähnyt häntä voideltuna. Jag bara påminns om bibelordet från igår, psalm 115 och vers 16. Salmi 115 ja 16. Himlen är Herrens himmel. Taivas on Herran taivas. Men jorden har han gett till människors barn. Mutta maan hän on antanut ihmislapsille. Tänk att han har gett Raseborg till er. Ajatelkaa, että hän on antanut Raseborgin teille. Vi tar ett exempel till. Otetaan vielä yksi esimerkki. I det 8:e kapitlet i Markus. Markuksen 8. Så står det att Jesus i vers 22 kommer till Betsaida. Ja siinä Jeesus tulee Betsaidaan. Där förde man en blind till Jesus. Ja hänen tykönsä tuotiin sokea. Och bad honom röra vid mannen. Ja he pyysivät, että hän koskisi häneen. Då tog han den blinde vid handen. Niin hän tarttui sokea käteen. Och ledde honom ut ur byn. Talutti hänet kylän ulkopuolelle. Alltså, vad märkligt. Eikö se ihmeellistä? Återigen, Guds son. Jälleen kerran Jumalan poika Betsaidassa. Tar honom vid handen. Ottaa häntä kädestä. Och leder honom ut ur byn. Ja johdattaa hänet kylän ulkopuolelle. Det står i Lukas 10:13. Lukas 10:13. Att det var ett par städer där lärjungarna var så... Det var så lite som hände när Jesus kom dit. Niin kerrotaan, että on pari kylää, missä ei tapahtunut oikeastaan mitään. Så någon av lärjungarna får den briljanta idén att kalla ner eld från himlen över de städerna. Opetuslapset saa tämän loistavan idean, että ne kutsuu tulen taivaasta. En av de ställena var Betsaida. Yksi niitä paikoista oli Betsaida. Lukas 10:13 kan du läsa om det. Sä voit lukea siitä Lukas 10:13. I Matteus 14:35. Matteus 14:35. Jag slår inte upp det heller. Niin, mä en nyt avata sitä. Men där hade ryktet gått före Jesus. Mut huhu oli kulkenut ennen Jeesusta. Och alla som kom blev friska. Ja kaikki, jotka tuli sinne, och alla som bara rörde vid honom blev friska. Kaikki vain, jotka koski häneen, parani. Och det hände mängder av under och tecken. Ja tapahtui massoittain ihmeitä ja parantumisia. Alltså, syftet med den här predikan är att visa att det kan vara olika på olika platser. Ja mun tarkoitus tämän sanan kanssa on se, että eri paikoissa voi tapahtua erilaisia asioita. Men jag brottades ändå med detta. No kamppailin edelleen tämän kanssa. Varför var han tvungen att ta honom ut ur Betsaida? Miksi hän oli pakko ottaa hänet kylän ulkopuolelle? Och för några år sedan när mina föräldrar höll på att rensa ut en gammal gård som en släkting skulle sälja. Pari vuotta sitten mun vanhemmat tyhjensi tällaista taloa, mitä mun sukulaiset oli myymässä. Så hittade de en gammal sliten bok. Niin löysi tällaisen vanhan kuluneen kirjan. Av Frank Mangs. Frank Mangsin kirjoittama. Och den handlade om helbrägdagörelse. Joka koski parantumista. Och Frank Mangs bad för sjuka. Ja Frank Mangs rukoili sairaiden puolesta. Men det som var så
intressant i läsningen av den boken, mutta se mikä oli niin kiinnostavaa kun mä luin sitä kirjaa, det var att han skrev den inte utifrån som många andra utifrån trons gåva i funktion. Hän ei kirjoittanut sitä niin kuin uskon lahjasta käytännössä. Utan han liksom brottades lite mer med frågorna. Vaan hän kamppaili vähän enemmän näiden kysymysten kanssa. Och vid ett tillfälle så ber han för en lam kvinna. Ja yhden tilaisuuden hän rukoilee yhden ramman naisen puolesta. Och hon blir fullständigt helad. Ja hän paranee täysin. Hon kunde gå runt kvarteret. Hon var buren in och kunde sen gå runt kvarteret. Hänet kannettiin sisälle, mutta hän pystyi kävelemään sitten sen jälkeen. Och de gladde sig åt detta i flera dagar. Ja he iloitsivat tästä monta päivää. Men vad som hände sen är att hon återvänder hem till släkten och där hon kom ifrån. Mutta sitten hän palasi tänne perheeseensä ja sukunsa luo. Och så sker det tragiska att hon liksom förlorar sitt helande. Ja sitten hän menetti parantumisensa. Och så skriver han något i slutet på kapitlet. Sitten Frank Mangs kirjoittaa tähän luvun loppuun. Hon hade den här lilla spirande tron, va, så hon kunde ta emot det. Hänellä oli tämä alkava usko, että hän pystyi ottaa sen vastaan. Men den var inte så stark så att den klarade debatten som följde. Mutta se ei selvinnyt tästä keskustelusta, jota seurasi. Därför att den miljö hon kom in i, koska se ilmapiiri, mihin hän tuli, var skeptisk till helande. Oli skeptinen ja ifrågasättande. Ja kyseenalaisti tämän parantumisen. Och hon blir påverkad av skepticismen. Ja tämä skeptisismi, tämä epäilevyys vaikutti häneen. Ni vet, jag är den första att säga olen ensimmäinen sanomaan, att vi måste kunna ställa de tuffa frågorna. Että teidän pakko esittää nämä vaikeat kysymykset. Vi måste vara ärliga. Meidän pakko olla rehellisiä. Jag tror faktiskt inte att vi ska gå omkring och ljuga. En usko, että meidän pitää kulkea ympärinsä ja valehdella. Och säga att någonting är på ett sätt som det inte är. Ja kulkea ympärinsä ja sanoa, että asiat on niin, mitä ne ei ole. Och vi måste ha den liksom intellektuella friheten att studera och diskutera saker och ting. Meillä pitää olla tällainen vapaus, että me voidaan keskustella ja opiskella asioita. Men jag tänker att det är också viktigt med vilken attityd vi gör det. Mutta se on meidän asenne on todella ratkaiseva och vad det är för så att säga ande bakom det som driver oss. Ja mikä henki se on, joka vie meitä eteenpäin. Och att på något sätt kunna landa i ändock. Että me kumminkin voidaan niinku päätyä. Att det är Guds goda vilja att hela. Siihen, että se on Jumalan hyvä tahto parantaa. Och att han har gett oss grönt ljus att be för sjuka mycket och ofta. Että hän on antanut meille vihreitä valoa sille, että me rukoillaan sairaiden puolesta usein ja paljon. Jag frågar inte Gud när jag ska be för någon, är det din vilja att hon ska bli helad? En kysy koskaan Jumalalta, että onko sinun tahtosi, että hän paranee. Därför att Jesus har sagt koska Jeesus on sanonut till sina lärjungar, opetuslapsilleen, så här ska ni be. Rukoilkaa näin. Tillkommer ditt rike, tapahtukoon sinun, sker din vilja, tulkoon sinun valtakuntasi, så som i himlen, tapahtukoon sinun så och på jorden. Niin maan päällä niin kuin taivaissa. Och i himlen är vi inte sjuka. Ja taivaassa me ei olla sairaita. Så när jag ber att Guds vilja i himlen ska bryta in på jorden, kun mä rukoilen, että taivas tulee maan päälle, då gör jag precis det Jesus har sagt. Niin mä teen ihan niin kuin Jeesus on sanonut. Och detta gäller andra områden i livet också. Tämä koskee kaikkia alueita elämässä. Om jag ber för upprättade relationer, jos mä rukoilen eri huonojen suhteiden puolesta, i himlen är vi försonade med varandra. Taivaassa me ollaan kaikki ystäviä. Om jag ber tillkommer ditt rike in i den här familjen. Tulkoon sinun valtakuntasi tähän perheeseen. Jag vet att det inte alltid går lätt och smidigt. Mä tiedän, että se ei aina ole helppoa. Men jag vet att jag ber enligt Guds vilja. Mutta mä tiedän, että mä rukoilen Jumalan tahdon mukaisesti. Jag kan be frimodigt om befrielse för människor. Mä voin rohkeasti rukoilla vapautusta ihmisille. Därför att jag vet att ingen kan ha en demon i bakfickan när de går in i himlen. Koska mä tiedän, että kukaan ei voi takataskusta viedä taivaaseen demonia. Vi är befriade i himlen. Me olemme vapaita taivaassa. Och likaså när jag ber för ekonomi. Ja sama, kun mä rukoilen taloudellisten asioiden puolesta. Att jag kommer ha vad jag behöver i himlen. Että mulla tulee taivaassa olemaan se, mitä mä tarvitsen. Så utgångspunkten är, låt ditt rike komma. Niin, tulkoon sinun valtakuntasi on niin låt din vilja ske. Tapahtukoon sinun tahtosi. På jorden så som i himlen. Maan päällä niin kuin taivaassa. Och vi får brottas lite med de här texterna. Me saadaan vähän niin kuin kamppailla näiden tekstien kanssa. Men Jesus valde att ta honom ut ur Betsaida. Mutta Jeesus valitsi, että hän otti hänet Betsaidan ulkopuolelle. Ibland har jag
illustrerat det här rent fysiskt genom att ta en person och leda dem ut och så här. Men i dessa tider så gör jag inte det. Joskus mä oon ihan konkreettisesti näyttänyt, että mä oon ottanut ihmisen ja vienyt hänet ulkopuolelle näyttääkseni tämä, mutta nykyään mä en siis tee sitä. Och jag ska absolut inte göra det Jesus gjorde här. Han spottade på honom, står det här. Enkä todellakaan tee sitä, että Jeesus sanotaan, että Jeesus teki, että hän sylki hänen päällensä. Sen la han händerna på honom. Ja sitten hän laski kätensä hänen päälleen. Och så säger han så här, ser du något? Sitten hän kysyi, näetkö? Han spärrade upp ögonen och sa, hän avasi silmänsä ja sanoi, jag ser människorna gå omkring och de ser ut som träd. Näin ihmiset, sillä minä erotan käveleviä, ne ovat puiden näköisiä. De såg suddigt. Hän näki aika epäselvästi. Då la Jesus än en gång händerna på hans ögon. Sitten hän taas pani kätensä hänen silmilleen. Och den blinde såg nu bra och var botad. Ja nyt mies näki tarkkaan ja oli parantunut. Han såg allt tydligt och klart. Ja näki kaikki aivan selvästi. Jag är så tacksam för den här bibeltexten. Mä oon niin iloinen tästä, kiitollinen tästä Raamatun kohtasta. Att Jesus, Guds son, var tvungen att be 2 gånger. Että Jeesus, Jumalan poika, hänen piti rukoilla 2 kertaa. Niin kuin yes. Jag tycker det betyder så mycket för mig. Alltså. Tämä merkitsee mulle todella paljon. Då kanske jag får be 7 gånger ibland. Alltså. Mä saan ehkä joudun rukoilemaan 7 kertaa joskus. Tänk att han var 2 gånger. Ja, just det. Så med de här exemplen näiden esimerkkien kanssa har jag bara velat på något sätt tydliggöra mä oon vaan halunnut selventää tätä. Att vi kan ändra en nedåtgående spiral till en uppåtgående spiral. Että me voidaan kääntää tällainen alaspäin suuntautuva liike ylöspäin suuntautuvaksi liikkeeksi. Om en församling har sett 2 helanden kanske det här året. Jos seurakunta on nähnyt ehkä 2 parantumisia tänä vuonna. Så kan man se fler nästa år. Niin ensi vuonna voi tulla vielä enemmän. Och ännu fler nästa år. Ja vielä enemmän seuraavana vuonna. Och ännu fler nästa år. Ja vielä enemmän seuraavana vuonna. Och det handlar om momentum. Se on tästä hetkestä. När barnen var små hade vi en sån där pool i trädgården som man blåser upp. Eller, ja, ni vet. Kun lapset oli pieniä, meillä oli tällainen puhallettava uima-allas. 3 meter i diameter så här. Och börjar man springa runt i den. Sitten, jos siinä alkaa juosta ympäri. Så börjar vattnet röra sig så här. Niin vesi alkaa liikkua. Och den minste kanske som är i mitten kan bara ta upp fötterna och följa med. Ja pieni siinä keskellä, niin voi vaan nostaa jalkansa ja sitten hän rupeaa pyörimään näin. Och ju fler i församlingen som sätter igång och praktiserar Guds rike. Sitä useampi seurakunnassa, jotka rupeaa toteuttamaan tätä Jumalan valtakuntaa. Profetera. Profetoimaan. Be för sjuka. Rukoilemaan sairaiden puolesta. Då är du med och ändrar hela det andliga klimatet i församlingen. Niin sä oot mukana muuttamassa koko seurakunnan hengellistä ilmapiiriä. Det gör all skillnad i världen att det är många som gör det. Se muuttaa kaiken, kun on monta, jotka tekee sen. Och det sätts någonting i rörelse. Därför skulle jag bara vilja säga så här. Ja jotain lähtee liikkeelle ja siksi mä haluaisin sanoa. Att utöver att du försöker praktisera i vardagen. Sen lisäksi, että sä niin kuin sun arjessa yrität harjoittaa näitä. Det finns några steg man kan ta. No on pari askelta, mitkä sä voit ottaa. Säkerligen många fler än det jag säger nu. On varmaan useampia, mitä mä nyt sanon. Men en sak är att undervisa om det utifrån Guds ord. Se, että sä opetat Jumalan sanasta lähtöisin. En annan sak är att bjuda in personer som har kommit lite längre på området. Että sä kutsut seurakuntaan henkilöitä, jotka on ehkä päässyt vähän pidemmälle sillä alueella. Det smittar av sig. Tämä tarttuu nimittäin. En annan sak är att åka till platser där det händer. Kolmas on se, että sä meet paikkoihin, jossa tällaista tapahtuu. John Coles, den tidigare ledaren för New Wine. John Coles, joka oli New Winein edellinen johtaja. Han sa att det betyder så mycket att åka till platser där det händer. Hän sanoi, että se merkitsee niin paljon, kun sä menet paikkoihin, jossa tapahtuu. Så måste du sälja kläderna för att få råd till flygbiljetten, så det är värt det, sa han så. Niin, jos sun on pakko myydä kaikki sun vaatteet, että sä pääsisit sinne, niin se on sen arvosta. Vi blir påverkade av det. Se vaikuttaa nimittäin meihin. En annan sak är att skapa platser, samlingar där man praktiserar. Toinen on se, että luo tilaisuuksia, paikkoja, missä sitä käytetään ja tehdään. Där de som är hungriga kan praktisera. Että ne, jotka on nälkäisiä, voi tehdä, harjoitella. När jag var pastor för många år sedan i Värmland, i ett par mindre församlingar på landsbygden. Värmlandin maaseudulla pastorina parissa seurakunnassa. Så började vi bara en gång i månaden bjuda in till samlingar då vi
praktiserade förbön. Niin, me alettiin kerran kuussa pitää tällaisia parantumiskokouksia. Och jag var överraskad hur människor växte. Ja mä olin hämmästynyt, miten ihmiset kasvoi. Det kom också personer från andra församlingar och ville ta del av det. Muista seurakunnistakin tuli näihin meidän kokouksiin ja halusi olla osallisia tähän. En femte sak är vittnesbördet. 5. asia on todistukset. Berätta vad som händer. Tacka Gud för det som sker. Kertokaa, mitä on tapahtunut ja kiittäkää Jumalaa siitä, mitä tapahtuu. Om du inte är bekväm att stå med en mikrofon framme och berätta. Jos et sä tunne itseäsi turvalliseksi siitä, että sä seisot tuossa mikrofonin kanssa. Du kan berätta för någon annan som återberättar. Niin sä voit kertoa jollekin toiselle, joka kertoo eteenpäin. Skriva ner det. Sä voit kirjoittaa sen. Eller i dessa tider man kan ju spela in en filmsnutt. Tai sä voit tehdä pienen videon. Men dela ditt vittnesbörd. Mutta jaa sun todistus. Tacka Gud för det han gör. Kiitä Herraa siitä, mitä hän tekee. Det öppnar upp för mera. Se avaa enemmälle. En sjätte sak. 6. asia. Det är att faktiskt be människor som du märker har erövrat ett område med Gud. Että sä pyydät ihmisiltä, jotka on vallottanut jotain asian Jumalan kanssa. Fråga om de kan be för dig. Kysy, jos he voi rukoilla sun puolesta. Alltså, det kan inte ersätta att du själv har ett liv med Gud och växer i honom. Se ei voi korvata sitä, että sä itse sulla on suhde Jumalaan ja kasvat Du måste bygga hänessä. din egen historia. Sun pitää rakentaa sun oma historia. Men jag kan se på punkt efter punkt efter punkt efter punkt hur Gud har låtit mig möta personer. Mutta mä oon nähnyt, miten Jumala mun elämässä on antanut mun kohdata ihmisiä. Som har levt i en verklighet. Jotka on eläneet todellisuudessa. Som jag har fått ta del av. Josta mä oon tullut osalliseksi. Så jag skulle bara vilja uppmuntra dig att kanske gå fram och bara be. Kan du bara be för mig? Niin, mä haluan kannustaa sua, että tuu vaan tänne eteen ja pyydä. Voit sä rukoilla mun puolesta? Och du kan ta emot det när du sitter i en sån här samling bara. Sä vois ottaa sen vastaan, kun sä oot tällaisessa kokouksessa. Men det kan också ske genom handpåläggning. Mutta se voi myös tapahtua kätten päälle. Det finns ingen metod så, det gör det inte. Ei ole tiettyä tällaista menetelmää. En annan sak jag skulle bara vilja nämna. Toinen asia, mitä mä haluaisin mainita. Det är att försök tid och bara vänta inför Guds ansikte. Se, että sä otat aikaa ja oo vaan Herran kasvojen edessä. Bara var med Gud. Vaan oo Herran kanssa. Säg helig ande, gör vad du vill. Sano pyhä henki, tee mitä haluat. Bara låt dig genomsyras av hans närvaro. Hänen läsnäolonsa täyttää sut ihan kokonaan. Om du tänker dig, ibland är våra hjärtan som en torr svamp. Joskus meidän sydämet on kuiva sieni. Så lägger vi den i ett akvarium så flyter den ovanpå vattnet. Ja sitten jos laittaa akvaarioon, niin se kelluu siellä. Det tar tid innan vattnet tränger in och tränger igenom. Kestää ennen kuin se imee itteensä. Men när vi tar lite tid med Herren, kun me otetaan aikaa Jumalan kanssa, så blir vi genomsyrade av hans närvaro. Niin, me ihan täytytään täysin. Jag älskar när han kommer plötsligt. Mä rakastan sitä, kun hän tulee yllättäen. Men ibland kommer han gradvis och fyller Mut joskus hän tulee askel kerrallaan. Ja, det finns säkert andra saker att tänka på och så, men det här var några stycken. On paljon varmaan muitakin asioita, mitä on hyvä ajatella, mutta nämä oli nyt pari asiaa, mitä mä halusin jakaa teidän kanssa. Och jag hoppas och tror. Ja mä toivon ja uskon, att jag kanske får höra om något år eller 2. Että mä parin vuoden kuluttua saan kuulla. Wow, detta har hänt i Raseborg. Wow, tämä on tapahtunut Raseborgissa. Gör Gud detta. Nyt Jumala tekee tätä. Inte att förminska allt det underbara som har varit. Ei ollenkaan väheksyä kaikkea sitä mitä ihanaa mitä on ollut. Men Gud har så mycket mer för oss. Mutta Jumalalle meillä on niin paljon enemmän meille. Amen. Amen. Ska vi stå upp tillsammans? Noustaan ylös yhdessä. Jag skulle bara vilja bjuda in den heliga ande nu. Komma och fylla var och en som är hungrig efter honom. Mä haluan kutsua pyhän hengen tänne täyttämään kaikki, jolla on nälkä som vill ha mer av den heliga ande just nu. Jotka haluavat enemmän pyhää henkeä. Och om du vill kan du bara hålla fram dina händer som att Herre Gud har du mitt liv. Jag ger det till dig. Jos sä haluat, niin vaan pitää kädet näin ja sanoa, että Jumala tässä minä olen. Mä annan elämäni sulle. Vänta vi en liten stund ja sitten vaan odotetaan inför honom här. Hänen edessään tässä. Kom helige ande. Tule pyhä henki. Och det är helt okej om det blir lite tyst. Ja on ihan okei, jos tulee ihan hiljasta.
Jag vet att när vi välkomnar den heliga ande så kommer han alltid. Mä tiedän, että kun me toivotetaan Pyhä Henki tervetulleeksi, niin hän aina tulee. Så jag säger kom heliga ande. Mä sanon tule Pyhä Henki. Kom heliga ande. Tule Pyhä Henki. Kom, fyll. Tule ja täytä. Fyll. Täytä. Rör vid ditt folk, Fader. Kom, fyll. Mer av dig, Gud. Enemmän sinua, Herra. Gör det bara du kan göra, Jesus. Tee se, mitä vaan sinä voit tehdä, Jeesus. Ännu mer, Herre. Vielä enemmän, Jag ber om våg efter våg av din härlighet. Mä pyydän, rukoilen aalto aallon våg jälkeen efter våg av din kraft, Herre. sun kirkkautta ja voimaa. Välkomna dig. Prisa dig, Gud. Prisa dig, Herre. Mer, Herre. Jag bara välsignar det du gör. Jag välsignar det du gör, heliga Ande, nu. Siunataan se, mitä sä var teet. och en. Ihan jokaisessa. Jag är ödmjuk inför vad du gör på den här platsen, Herre. Mulla on nöyriä sillä, mitä sä teet. Förlös dina gåvor. Vapauta lahjasi. Förlös din kraft i Jesu namn. Voimasi Jeesuksen nimessä. Förlös helande. Vapauta parantumista. Under och tecken. Ihmeitä ja merkkejä. I Jesu namn. Jeesuksen nimessä. Amen. Tack Jesus.